Ingat. Kaos kepala. Iya, oke sabar bang, mau masuk bang, sok sinak kening bang. Gak apa bang, masuk mah bang. Oke buka. Oke, sudah ada kamera dong, dadah dadah. Video nama dalam sedikit nang oh menang si video nama dalam sedikit nang Mainin dong, mainin dong. Darong putih, tanaw pasahat. Dapat parti nabi. Nagasa tikyon. Nung adisok kami riting. Nung adisok kita riting sugena. Namar haamaran namar boru di bagasa tikyon. Nasrohanami. Di ari na tiub, di ari na denggan. Oma ari pangalapan ni pasu-pasu. Di anak nami dohot di parumain nami. Galabagali na si rohan nami di bagasat tikyo. Ang roh nami marang kita sa luhupna. Tartangiang keropan yamat di mata mangidohon. Asa ambiat. Hata na uli marang pasu-pasu hata di bata daun di pasahat muhamuna na kininga di bagas joro di tuhatta. Asa tumtak kasi di sahapon amat di bata. Apunya pamuna tua di abara muna. Kung ari na magihu asa gabi keluarga na bahagia na sejahterahamu ito katungan nami mergadang pula. Soksoni marhonon nami tihamuna di parumain nami. Mga tuktak suharas sa kami nungay. Di bagasan o paso. Jinok tabari dito katungan ni marga nami margadang pula di bagasan o paso. At tuktak sabi na si Hutyapa, si Boy Jual. Ito katungan ni keluarga nami si Boy Sangap, si Boy Tuahamu di hami sa luhuk na. Tukap ka ari na mag-iho. Jadi tangyang nami di bagasan tikon amang parte nami. Tangkas ditangihon amat dari bata. Baik dari hami, godam muda-muda, pedo-muda usop-usop. Oleh hati mamang pedas. Mula-mula jalan husap bahami di bata. Ang giyak ba di bagasat tikyon. Di hami sa luhur na hasuhuton. Di naman hula-hula marboru di bagasat tikyon. Tuk sahat hagabiyon. Tuk sahat lasiroha. Sahat po niya mata di bata. Di bagasat tikyon. Jadi alani namang kadinami baik na di hami. God na magalian sa tung niya. Di pakorasan ng panggalian di hami sa hasuhuton.
mangpad nami. Matong diyoy ho, pangiruan namin ni. Ang giyak manang mangoloy amat na dibata. Yet na pasorasan ng panggabiyon, ihami na sa hagutod kami sa tikyon, tagumumi di anak, parumain namin na walasok kami di opason. Jadi sa konido, marumutakas nung hati kami sa tikyon, markas si Roha hita. Hita, kung parang nagpunta sila sa bungan, boru berero, ibeberero, suliak ka, sibadoy ni boru nami, at karang boru nami. Kung di bago sa tikyon, di bago sa nasirohat tayo, ang giyak ma, sa narohat ta, kung sa diyak Nagoy tarungay kita. Diba sa tiko songon galang tamarang memeta. Tu anak lo tarungay diba sa tiko di song lima amak subnami. Molotuk songon dia pe haroronami. Tu takas ma las rohamunaki amak subnami. Saya tuhat ta mga maggaday akala kami pasok-pasok wari sa luhut na marhiti ulaw taon. Dari sa moniro mauliate ma tuhat ta. Di sa rahata makita ki akadi iborunami akala inaayos sa luhut natin. Oke, mungkin juga secara hati biar mau lihat ya mak. So ini babak pada nabi. Ruhana itu bisa tikion. Video nabi mak. Anak lo paru main nabi juga bisa tikion. Baik magodang dah hopar kusi.
tu anak dohok parnoan nami. Asimarohan yamat tadi bata, ang giyak matutu, tu akka arina magihud, tu sahat di depan tibataat bersida dan ni hapakorasan ng panggabian, tu akka arina magihud. Jadi amang, sok-soni nagsidohonon nami, tu hamuna. Pero tu sokonipe, dalan ni nami, ni menauli may, ni menadinggam may, di hamuna di anak dohok parumay. Yang giyak ma, di tabi tuhat na ma, pasu-pasuna, di hamuna akka tu arina magihud. Untuk sokonipe papenan nami, yang muna amang suhuk nami, las baru hamuna. Jadi sok-soni orang baru nami mau lihat di sudina, akka horong yoro hamuna, tak kasami makna seroha. Berbunga-bunga, tangan nami di baik kamuna, ang giyak ma, di balas di batamay, bersiti kapos pasuna di hamuna, di baru nami, aga jurpas dari hamuna, tu akar na bagi soni masih orang nami sebu. Jadi dos baru hatta, tapi itu mangkutang masa atas tujuan ni. Di bawah lihat di babak pada nami. Jadi, Sikop di hami, nomor hula-hula nama anak ko di babak satu kodong tumubi di hasuton nami. Baik di hami, hasa-hasa tujuan. Mariho, helah menurutku, wala marituan, hari naulian yang enggak mau, di nomor calon pas perbugas, punani, sebagai joro itu hatta, berhenti na posonanya. Asih baru itu hatta dulu toko semai pasoni, asa, setiap pengus dijual, sebuah sangap, sebuah buah, tak keadaan gitu, jangan lupa. Gira malah kau dikitia dora, tuan laklan tu bersikoru, tu bunga-bunga. Gira mana sih dah tuan atu koru, hope helas tabunan, tu gajah mau buku, tu pas nama hotak karena itu. Hope alam yang tinggi tu sipel tu berkok kami, sipel mad tu buku paus masuk dapat tadi bata. Soalnya ada amang, ngaruh habis sudah dah orang bahan senakan ingat. Lau marmeme tu nama marmeme, marsiuk tu nama marsiuk. Terus mau di penai, nanti gue terperluan sami. Amang dia sebenarnya dia lah setor di Mei. Mei memang asal utik kamera gondang kancing sidu tinggi. Wah, kamang. oh, itu lah. Abang nama nami. Di dalam Mei mahami. Dia nak kon nami om. Asal Mei dah uli Mei dah renggang. Maka hai pasal maka horas itu kan begitu. Mama dia ambil gondang mula-mula. Ini semua tu nama dok. Siapa mula-mula kau dia lagi tahu bah. Bah dia ambil gondang mula-mula. Las gondang mak tu gondang soba. Lagi kadang koi godong mulai. Sudah benda mau godong mengeliat. Asal dia pengambil perasaan dia nak konami on. Langsung mahal marmeme dia nak konami. Asal meme nak uli meme lain kali. Sudah satu nabi. Benda mau mak.
nabsat tani saya udah tahu tak kemunai totong bertanya ke baru pada berkata gamin hul hami sini berkat takardon asa di ulam jalan sini pas atau nabi kamu ope di dua baru nabi bago tu nomor halto dua guna berwe horas pas mau nama jalo tetap pas sami sikan ini kalian botima Maju tu lagi. abang nama Lola nami di dalam itu yang muna itu dua katulang dia muna akan nama kolong kami saya yang dia maju tu saya berlat mata las di roh di kami ya ke perkelingamu asa ipas mahamu tu hula-hula namin nama kalian ipas kami nama jalo tanya aku kamu tu ya anak ko namin lo paruman namin asa tubiu tugabi na dilitiador na songon hata ni natuto marono nami bago na mahalto dia kata dovian oras mamu ulola na mga kalian tuipas na mami pawarumo na majalo si bote mga tulang maju tu asa gue hali lo dangani asa gue no li gue dari kadi hali aras kasih sesuatu nama do belingi mai ingana ni tiu para mai ingana ni penatapan bade hati gue kasih tiu las bodoh udama ma to bodoh kasahatan tidak satu protokol
Molotik pay tok kamahataon molo gudang pay unang pola tudio. Alani hamuluan ni namek met nabagudang may diamo ibur na gudang manamek met tenden saur may kuwa akal situati. Alay anggo menamal ludu saur hamu may mapalopok. Di dia petano hasaguran ni lopok na binapunay. Tudos may tutano ni libong sagala sahali hamu manahur dua hali marparyama marparbuehon 30 lopik 60 lopik saha rodi 100 lopik aku hamu may tidak si tua otik sikir nito di siniuk doi gudang idahannya hutang nariatong siup kamu may halat sa kamu sidok po ti hamya ka hula-hula mau lihat maka tulang katamu parbuepir parbue naman lutuig tumokmok na mahami tulang turas na hami suwak songoni namin ayon songon kata di situ doon namin tulang asa bago na marhaton ya kata pirobiyang oras mahamo na pasaton batu ipas na kami na mga parbuipir na pinasahap ni tulang sidok boti mahami mau lihat makatulang mau lihat nung madongdok kami dito nga ni alam mo naon molo tumanong naneng dohonom udok mahatam asahu atusihan nung ahu jalohami pamiduami ay didok si tua molo Titu ga jadi lapa molo adong namangido adong do namala malado hamyak kahululang do rombongan di pasar itu sudi di pangdam atau sian yung semajulu akan ang garo nung adong dok kami di son hula-hula ni akapa maron namya baik di hami godang mula-mula adong sila orang mamang baru dok mahatam. gabi tulang jadi tung baju pahami dua kahula-hula namion di alaman na maratar na bidangon alani next sumpah-sumpah nami hula-hula namion do uduran na pos maruham amang na nami mangido hami asa ditulob itu sa luhut na akatangyang nami ba't damang ma nahobar so Kontak sopai.
natin mantulang tusong onipe dalan ni soba nami ro marurupok kamu hula-hula nami tung las marwan ibadan las ron ito di mo na si bubun di mami itu hula-hula. Adiro si tua-tua hinutur hotor-hotor marsopokan ibing-ibing. Di tunay hamu hami manoto roh hamu manog-manog pa marhite ringgit sityo suara. Alani akamang baru pulong dolaw palia dengka-dengka law pinasa. Di partikianon dia ada nagokon di namakto na hamu law manang yakon boru do ela nami. Gitu. Ruhu na pinukan yung pitay ido na tapamasak. Alani mauli ate mali hamu akamang baru gabi mananulam simur na pinahan martupur makapasalangamu asa marsikat na sinabahog ito amin pakyok mo marmulong apka simin munay asa babad do na marhato dulo do na maruwian kipas mahami na majalo so ngani mahamun na makalaya sinubuti hami akamang baru dihita sa luho na alasong nima akamang baru kubiki hami makuling dison maung inamora na alani hatata marmeme mahamian non tuaka tubaru nami dohot tuhela nami alay mo lutung holan hela nami dohot baru nami humime mahami nunga humime hami hiyak kamu na parjului ay molo di sini di kalang batang hari mahami molo di son pasaribu dohami ho dohamu tinopar na baru nami alani ngagoy bupak kehami jauh ni mening kamu naon Lo kan pulang. amang parmusin nami siya mang kali neng marme mahami tuhela do tu baru nami baik di hami godang dia las pedu mga godang parme alayak kamang baru notik na tinadikon alani godang nga niyahan sinubuti jahan perjulu amang baru gabay namang takasbay kami. Selalu
Hati